6. 663. Kala ko yan eh. Kinabahan ako eh. Putang eh. 3. Yun. Kulang pala yung nalista ko. Bossing! Ganyan na, boss. Lakas ka, boss, Ang na, boy. Follow natin yan, boy. Lakas mo, boss, Ikaw ba yan, boss? Saan na yan? Copy nga ba, boss? Namitik, boy. Namitik ka, lakas, boss. Logi, di kaya. Sige, boss. Susunod na lang, palakas pa ako.